sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kat nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Avanji, manipod probinsya ti La Union. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Sir Nestor Aitona, kablaaw manipod ka ni Ma'am Prema Bello, tinagilian Lalo, Cagayan. Shout out mat ka ni Sir Francis Tuban di Tala Trinidad, kablaaw manipod ka ni Ma'am Aubrey Tuban. Makablaawan mat ni Ma'am Lucy Rivera, ni Ma'am Agripina Lazaro, ka ni Ma'am Marivic Kibael. Makablaawan mat ni Ma'am Mary Jane Gahete di ta Malaysia, ni Ma'am Nati Agustin ka ni Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan mat ni Ma'am Nida Nieveras, ni Ma'am Belinda Ramos di ta Toronto, Canada. Shout out mat ka ni Ma'am Arlene Gutgut di ta Hong Kong, ka ni Sir Oliver Gutierrez di ta Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Dagiti daduma pay akablaaw, intay ibasa kadagiti sumarsaronupay nga upload tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak to pulos malipatan. Itapay laeng dumawat akon iti pasensya gapu iti kinaatiddog ken kinagulo to'y surat ko. Ket ano samlakuman nga iornos iti kasta ket napinpintas ti pan nakaidrama na. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Ti amok idi kat agbalin ananam ay ti biyag ko iti puder ti lalaki anak asawaak, ngem nagbidutak, gaputa nakarakaro matgayam arigat ti malakamak iti dennana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti kolehyo dagiti duang anak mi ken ni Marshall. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oh, mangan kan alak hay. Kinirog kan prito nga itlog ti pamigatan. Isumat lang ti sindami itay. Imuna kami lang ang anangan, ta sumrak pa'y dagiti anak tayo di pagadalan. Oh. Oh, at iti kapem. Nakalalailo ka talaga, mutan niya. San ka pa'y lang nga nagbalbaliw? Asikaswan naklat ta itilikodan ti amin. Kat, sika ngay nga ta, Marshall. Kaano kantong agbalbaliw, ha? Kaanon tupay nga ikam iti patag dagiti sakripisyo nga aramidag para iti pamilyat na? Naata, bigbigat na, Banji. Di mo dadailan taldaw ko ni. Agdrama ka man ako na akon. Pudno mo ti bagbagak, saan ka di? Nita, di ka lang kumaninday dayaw. Kas kamot lagayam ti isungbat mo. Kas kala agbibiyag abaro. Kas laawan pamilyam iti kastangar aramidam. Napatpatagpay kit din ti bisyom, kandag iti barkadam, ngamda kami a pamilyam. Tumalnakan, Banji. Di nakpagpungtutan ko lang eh. Kaslaawan ser-servimikan ka. Kasla saan kami ang napatagkan ka iti kasta pampamayam kada kami. Ngam oray no kasta, napatag kalatta kada kami. Ay ayatan kalatta, Marshall. Salbag kitay! Makapawan ka na sa mangan. Di ta ka malangan. Kat papanamon ngay, Marshall. Awan bibiyang mo! Agsubli ka dito'y, Marshall! Marshall! No kasta, talaga nga ro da kabutang nakati asawam, pare Marshall. Ay kat siyempre May sala nga buggaw ko. Tumal na adagos pare. Ti
Ti ko namkit talaga na sing pati asawa, Marshal. No sa bali lang, ay sos. Amangan no inarmalite na kan, babae ni tingiwat na. Saan lang nga ta? Amangan no di nakapaikit di pa kanan itinaimas. Ha? Di na lang mabaling aramidan tigas ta kanya, pare. Pag ko naamat, pare. Diyak matpakpakanan ay itinaimas no dumteng tirabi. Ha? Anya? Mawata mo siguro hindi kahit kausawan, pare, Tony. Dahita ka diti makagapuno apay adi nakamasinaan ni Vanji. Nga uray nakadado ti bisyong, pare. Ti loving moments mo, ha? Katuwa na. Iso si ka, pare, Tony niya. Tuladon na, tapno di na kan pakibibiyangan da sawam. Nang runa una iti kwartam. Iti kasta, adda paginom dahit ti minalang. Una, pare. Ne, aldawan Agam apay nga da kayo pa'y lang dito'y balay. Apay, awan ka di sirakyo ita anak ko. Ada, nanang. Si Kangay, Jasmine. Adamat lang, nanang. Oh, apay nga rod adi kay na pa nag-eskwela. Apay, ada ka din ang buli kada kayo? Awan, nanang. Awan matlang kanyak, nanang. Ay, matlagayam. Kat apay nga rod ngay adi kay simrek. Amuyo mat no kasano tirigrigat ko amang isaksakad iti panagadalyo. Ayat ko laeng makaturpos kayo. Kasanumat ngamin. Siya lang hindi sana nakabayad iti group project mi. Singir ti leader mi, nanang. Ha? Uray siyak, nanang. Didak kanon isali iti sumaruno a group project mi. Ngamin, nagtiwad ak kanong agbayan. Kasta ka di. Ay pasensya kayon anak ko. Amuyo mat at ibiro ko laeng tiiyan anay ko agas gastusin tayo iti inaldaw. Apay ngamin asaan da kayo atulungan ni tatang, nanang? Agtrabaho nga agpaiso. Ngam para lang mat iti bukbukod na. Bayan nyo latan di amayo. Alaala, agrubat kayo ket din, tasumrag kayo matlaang ita. Ikan kayo iti pagbayad yo anak ko. Usarin nyo pa ilang ti pagbayad ko kumaitidan kan kuryente tayo. Amangan numaputdan tayo manan iti kuryente akas idi. Nakababain ka da iti kaaruba. Kan may sa, nagrigat ti maturog kan agreview. No awan ti kuryente, nanang. Ala, di kay agnanag tasaanan ang maulit dayjay. Siya kun ti makaam mo, ipamuspusak ti amin, anak ko. Adto'y ti kapem lakay. Ay, agyaman bakit? 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Nay, kurang samat to'y inyawat mo kanyak rin ataw. Apay, dayto'y laang tinapasadam itinagmalam. Talaga akurang ta imay di anak ta, ije paradaan, ket umut-utang. Iso nga inikakon imbagak nga uray dinan bayadan. Ay, mas asyanak ijay anak tarinataw. Uray siyak ngaron bakal. Agam, adala tama dagiti gundaway ang masursurunak. Ngamen, uray abuswanan ti asawa na. Di na payla kaya tasinaan. Ay na, makapaungat ti kasjay nga ramid na. Ay na, amumutang no kasano ti panagayat di anak takin ni Marshal. Mangnamnamalatamot ni Vanjay ngagbalbaliw tumutlaang ti asawa na. Bakit? Oho, adapay nga ta panagbalbaliw ti kasjay klasin ti tao. Panagkunak katawanan, ti rumbangkan kwa na, kat panawanan dagiti agiina, barang isaw ti pagnakman na. Talaga, Insan Maylin? Kukuha mi amin dagito at chocolate kandilata? Wan ko naklangarudan insan. Pasalubong ko amin kada kayo dayta. Kadagiti kakaanakak. Ay na, agyaman nak Insan. Daytoy pa t-shirt kan pabanglo. Parakin ka dayta insan. Ay na, agyaman nak ka talaga Insan.
Nabayag matan ajak nakagatang iti baro at t-shirt ko kan. Okat, kumusta kayo matan? Ni Bayaw Marshal, kumusta matan insan? Dayjay, kas iti sigot insan. Kayat mo asawan, aging ga ita saan pay lang ang nagbalbaliw di asawam? Irresponsable latta insan? Kas tangarod insan. Angam oray no kas jay. Kaasi na tadinak mat kabkabilan. Kas tamot tandag iti anak mi. Wen ngam saksaktan na materiknam gapo iti panang baybay ana kada kayo. Insan. Ay na insan, kasanumlaangan ang mapaadal iti kolehiyo dagiti kakaanakak no kasta. Iso ngarod nga aramidak amin akabailag. Tapno maisakad ko lang ti panagbiag mi. Kaya't mo kadita itugot ka ni di Hong Kong insan? Ha? Imbag ijay tadakdakkal ti sweldo ngam ditoy. Maitad mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ang asinon to ngayon ti mga iwan kadakwada no bilang laang insan. Kan may sapay, awan met kwarta nga aramatek. Ay na, awan parikot iti dayta insan. Ti kayat ko amaamuan, kat no intrisado ka iti bagbagak. Ay, kuha insan. Kaasimet dagiti anak mo no di da makalpas iti kolehiyo. Anya nga iti ammo tayo, amang ano iti iya adayom kat makaamiris meten ti irresponsabling asawam. Bakit? Apay ka dayri nataw. Dandan ni di mo matsar dengan je anak ta akul-kulitan asumurot kin ni Maylin ije Hong Kong. Napanunot ko nga men, ababaan iti dayta, kat maya dayaw ti anak ta iti dayjay a Marshal. Malaksin iti dayta, madaan pa iti napintas a masakbayan dagiti apo ko ta. Adaak ditan bakit? Ang adalat tamo idanag ko. Amangan ngamin no ad-adda amadadail ti pamilyada no bilang laang. Ay narinataw, kumontra ka man ako nakaon. Di mo ngamin un-unaan dagiti pasamak Ay ako. Apay, di mo makita ti kastaunay arigat ti anak taga po iti irresponsable nga asawa na. Ay, bakit? Tilaang matkat anak ta ti mga aramid iti pamuspusan tapno mabiyag ti pamilyada. Awan mo may tultulong da dya, Marshal. Punaw nga da trabaho na, ngam di mangtad iti swildo na. Adda makit di puntum bakit? Ang jak ngarod mo maliklikan tag panunaw. Ang mga no nakarkaron amarakrak ti pamilyada no umadayo ni Vanje. Advance ka manan nga panuhunot ako nakrinataw. Maday ti kasta. Teresa. Tulungan nakit di ang mga lukoy iti anak ta. Tapno umanugot nga agabroad. Kat kasanungay anak kaw, nakapagdesisyon ka kadain iti ibagbagan ni Maylin ken ka. Saan pa'y nanang? No dagiti anak mo ti pampanunutam, awan rumbang apagdanagam kunak manan. Adda kami met ken ni tatang mau. Da kami ti makaammo kadakwada. Di mo ko mapanunutan nga idurduron ka nga umadayaw. Tilaang mat pagsayaatan yu ti pampanunutak anak ko. Nanang. Sayang mat day dya trabaho anak ko. Amangan no talaga aday dya tinayran ta aparaken ka. Bayan nyo nanang. Tapanunutak ana imbag ti bagbagan ni Insan Maylin. Kawan na amumat nga awan ti may tultulong mi kada kayo. Nang runa no may papanay ti kwarta. Manumat laeng nga iti mabirbirukan jay amam iti panagpaspasada na. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag banjay. Ikuyog na ka ni kasinsin mo pa panagtrabaho yung Hong Kong kunang Vanje? Wala kay. Apayakas la maragsakan ka mat, Marshal. Ay ka siyempre Adayo adagdakil tikita mi dyan, ngam iti ditoy. Saan mo mabirukan dito iti maswildo mi iti binola ni dyan? Kan maisa, nakunampay nga awan ti gastos nga gabrol. Isumat ti imbaga ni Insan Maylin lakay. Ti kanon agbalin abos ko ti makaammo iti amin agastuset nga agpahongkong. Ay kitumanugot ka na. Swerte dahi tan Vanje.
Anya, Ay sos, nagando ti kayat nangagabron ang mais-iskampay piman na giti daduma. Idin to tasika, katrabahon ti umas asidag. Ay na, anya belatar aramidam. Una mo na. Gundaway mo ta. Ang mga no ibabawi dabay, sayang mo. ang kasano kayon kadagiti anak ta. Ay na, natakkilan na kita nakta. Saan na masapulapan bantayan. Yan may isa, di ka agdanag, tadak man. Jack, idabay-bayan bakit? Sigurado ka? Ketuan, sigurado bakit? Siyempre, kahit kumot amaadaan tayo tinapintas sa masakbayan. Iso sumurot ka niti kasinsin mo ijawong ko. Dinak man laang linapdan ni Marshall nga gabrod. Kasla pagaayat na paikit ding umadayuak. Ang pudno nga ta tinakunana. Adi na baybayan dagiti anak mi. Nanang? Nanan, nakadadayo mo tinakaiturungan ti matang yo. Apay, adda ka di parikot? Nagapa kayo kadimanan ka ni tatang, nanang? Ha? Ay iko ha. Saan anak ko? Saan amay papan kinitatang yo ti pampanunutat? Anya ngay nga rod day tananang. Kwa. May papanday to'y kini Antiyo Amaylin. Apay ni Auntie Maylin, nanang. Kuy-kuyugan nak ngamin nga agaprod. Anya? Di yu ibaga nga ibati da kami iti poder ni tatang, nanang. Saan, nanang? Di may kayat nga umadayo kayo. Pudno ti kinuna ni ading ko, nanang. Para kada kayo matlaang da ito nga aramidak anak ko. Ang nanang. Jakmat kayat apanawan kayo. Angam kayat kayo nga ikan itinapintas masakbayan. Nanang, Iso asapay kumata maawatan dak anak ko. Kasano kamin kini ading ko, nanang? Saan abale? Takanayon da kayon tumat nga umay pasyaran ni lolo kun lola yo dito'y balay. Kan maysa, nagkarimot ni amayo. Adi da kayo baybayan kabayatan ti kaawan ko. inton bigat gaya man ti ipapanaw yu ka ni Maylen, anak kaw. Wan nga rod nanang. Kat, nakasagana ka kadain. Naisaganam kadain dagiti rumbeng nga itugot mo. Wan nanang. Kahit apay nga ron nga, akas taunay nga unag, di pa nagsinaay mo, anak ko. Malading itanak lang amin, tatang. Nanang, ngamin, itaakla ang amayadayo kadagiti anak ko. Kan kada kayo amin. Alaki agan anos ka, anak ko. Sana balay, tamabit lang mo, deta dua atawan. Tatang, Panunutem lata ko man tinapintas a masakbayan, amay paay mo kadagiti anak mo. No adanton urnong mo, di mabalin munton ti saan nga agabroad. Iti kasta, agdadan na kayon tumatla ang kadagiti anak mo. Puno ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Temporaryo lang mo ti iya adayom ita. San ba nga agnanayong? Kun may isa, mabalin mo mailata ka na yun makita kin makasarita dagiti anak mo. Babaan iti cellphone. Saan ka day? wan matkit di tatang. Isungawan rumba nga pagdanagam, anak ko. Ada kami mat amang kita ken mang subaybay kadakwada. Gusto na natin ko. Di ka nagsangit. Kita mo. Limlim te ganda kiti matam. Gapo iti ka sa sangit mo. Wan nga agpaiso anak. Kita man imbes ajak ko makayatag sangit. Makasangit akmatan gapo iti makikita ka lang. Kas najak ngamin kabalan, adi kay makita ken makadan na iti mano atawon nanang. Ala, bayam anak ko. Taka na yun nagtumot ti umawag. Kan may sa, mabiit lang ti panaglabas ti aldaw. Sigurado adi tay mapupuutan ti panawan. Kat agawid ak tumot lang ang adakos. Agsingsingpat kayo kumawan. Di yu suksukiran ni lolo kan lola yu. Tungpalin nyo dagiti ibagada. Kastamot tan ni tatang yu. Wan nanang.
Hustunan, Jasmine. Di ta ko mapabalunan itiliday ni Nanang. Husto ni manong mo, Jasmine. Ala, husto na anak ko. Basta, ti kariyo ananang, di yu liplipatan. No makaurnong kayo, saan kayong to na pumanaw? Wan, anak ko. Promise? Promise, anak ko. Anya ti agur-uray agasat ka ni Vanji ije Hong Kong. Agbalbaliw nga tameten ti asawa na. Papagayam, denggan intun bigat ti may kadua apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Vanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.